Chinyinge chigenderete kworokia omogokobo kubwatkana nobokonyi obu bagenderete konyora kurwase omusamaria omuya oyomo yoro munchuriro manene imeyo muchobosongo manyekaine buna St Jude nigo aba gose nigo chiamatecho chigenderete gokonywa ase bintu ao gatiabu kwagacherwa enyumba endagera egatie binde ebinge gokona chinga kecho nigo St Jude aberega kwene kiabuna nigara chikogendera kurogosira kwaye gochiase bariabo kugania kwa ime yorogonko rwausi asoko ine kiabuna bana barabu babere bakwegenderere bya ase amagimabo amange nigo twarigane n'umuriketo Dipon asanya Chiamate ao ime yorogonko rwausi nigo bagenderete kwenyorera obokonyi kurwasaba Samaria bari no moyo bugwancha omunchorere oyomo kurwaso mucho bosongo asireta Magdalene Nyaboke manyikante buna St Jude nigo abeire kagosyoria omurobrio Bugusira chinka chirichira chintaka. Oetera se visita sanse seniri na inje na abeire ngo seseni abantu. Na abeire ngo konya baburaka. Na abeire ngo konya abantu bale HIV. Na abeire ngo menya ne chintakana. Na abeire mono kwagachira ababuraka bali HIV chinyomba asenkonyara. Na pia nimbwate NGO ekoro kumwanya getinge ke and support initiative NGO eyo yabeire pia ke on support gukwana negeta seni Kyandizi TV igabaga korera iganga yayane ne yamwiritere guchaka gusira chiamate chiga ase binyoro. My sister ni garwalete HIV positive akaba HIV positive agakwa agatiga abana chintakana. Naende my step sister nera akarwara HIV positive agakwa ngamanya kororanjira ki turanyare gokonya abantu mpaka ngagende skuru gosomera HIV na konywa sana wetera Kenya Red Cross na Global Fund ogosoma kubansometi naende ninde able gokora counseling and testing as a family. Abaiga ngati yabaria amagimabo abeire kagonchururia bune amate wanu mungina chakara mavira na bangorete nonye ng'ombe gisumu ikira umagega esimure na kyo ng'ombe ya rwa igakwa ikino ng'ombe ya menyete wana agacha akara mavira akarotiga kore kitigambe kire nyombe nonye njusiga na yenda esabari nguchigo chamukamuro na karara nyumba nguchigo changanyora gongakire siminga nyumba yabunu ibintu byeru byonsi piken na gende nkeyo bana ina bumungina rama bira akangura mintu bike nkarenta akacha gutinya stima nimbegete TV nambe kerete chinga kibagenderete kogokera obokonyi oboiga kurwa somo Samaria mugakona asirete November 90 kurwabo ngati kuna abana 8 nekere na tigu gabo nkabanta bwati kende gyonsi nkabande nselio kaigo ntabwati nchirende yonsi yo gukora kende gyonsi lakini rende Omusamaria omuya St Jude agacha kariere ria akarobo gimamenyete akarora muna maisere akambeka koboko tuwamenyere nere miaka 27 tari konyinyera muntu wono nabo turamonere nonye nari mwanya getinge ke and support asibono babeire bakweneria mbuya mono etari nekerengo asokonyorwa igagita kanyora mete nyumba y'ubunyansia akaroti gankonya kanda siri nyumba umuswati umuye sana akonyira abantu nango muserunye sabo nyako bagenda nakonya ba umunyina siseniwe ayendere commenterwa naenda endere gokonya na abandi buna konyire bali buna intwe njogo ni kwane ngonya kura ni nyasambe yamono anya ko mubeko agendere konya gotokonya buna endere gotokonya ano buruire boni gabondi etendware tenero agendere gunshira nara endere kundware yinko ripotiria getaseni kyao namba ya Kyandizi TV kuru account ya Kisii letera na inkoro kwa Dipon asanya